Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó añárar Ruáingar adoror báiyain? Bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, amiyo bála así. Añí ekkán zoruri ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Toi alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ye añáre bála raikké, onará bála asó buli acá gorí. Zodún Ruáinga báiyain asé, beggúnore añár torfóttu salam. Óde tará social media mazé ókkol ham ókkol gorór, tarálla cúkuriya. Toi ze tará social media mazé ham ókkol gorór, e taráre ekkán hotá hoó zar, honnán gorí. Onoráre ar zor gorí maf sai, ezzone ezzone attack gorí no óiba buli, ezzonor hotá ezzone no hoiba buli, ezzonor sóbi loi ezzonore attack gorí gorí hotá no hoiba buli añí onoráre ar zor gorí maf sai. Kiyólla hoilé, tuáñra añára Ruáinga ókkolor loiyóre, añára Ruáinga ókkolor sóbi ókkol loi, e bái yó Ruáinga, tuñí roasting goródde bái yó Ruáinga. Tuáñra, tuñí zibár loi attack gorór íba yó Ruáinga, tuñí yó attack, tuñí attack goródde íba yó Ruáinga, duní zon Ruáinga. Te ezzonore ezzone attack gorí gorí Ruáinga izzot somman kiyólla dhufai felor bazi ókkol. Tuáñr bonnai zaile añár bonnai zadde, tuáñr bonnai óile añár bonnai ódde. Buijjó né? Honó koum ókkolottu, honó giya ókkolottu endilla attack gorá gorí asé né? Taráttu yó Facebook page ókkol asé, YouTube channel ókkol asé, TikTok ID ókkol asé. Fottí koum ókkolottu asé. Toi onoráre huán hoó zadde barbar, kiyólla hoilé ezzone ezzone attack gorór, ezzonor hotá ezzonore hoór, ezzonore ezzon galali gorór, ezzonore ezzon social media t aiyóre hotá ókkol hoór, ezzonor bonnai ezzonor gorór. Tuáñra hamman mohor bála no gorór báiyain. Kiyólla hoilé onorá social media mazé ham gorór, bála hotá, cúkuriya. Kiyá zar mehénnot gorí te thiañ hamó, zar mehénnot gorí te giya gorór. Ezzonore ezzone attack gorór, kiyólla like, comment, share olla buli óre ezzonore ezzone attack gorór. Kiyá tuñí uggúa like goillé, tuñí uggúa comment goillé, tuáñre añárar koum iíne ziyán ar zonor galagali goré, ar zonor giya goré, yíanore fosóndo goré beci. Ítarar eçé like, comment ókkol beci fori zagói. Zetará bála hotá tulibó, Allar Rosulor hotá ókkol tulibó, tarár hañsé no zaibó, like ó no goríbó, comment ó no goríbó, share ó no goríbó, te page gulók goi, no kúlok goi. Te onorá añárar koum iín Allar Rosulor hotá hoilé, Allar Rosulor hotá ókkol hoitó sailé dure zagói. Kiyólla ezzone ezzon galagali goillé yíanore muhábbot diyóre. Bedinir nosol ókkol añáráttu agiyé goi, añárar nosol ókkol bedinittú giyé goi. Toi añára ehóno ettór no zani, ulama keram ókkole hoiyé de fúinnom de, hotá iín hoór de. Te háir cúkuriya onoráttun, zodi añár hotá hoóidde eçé zodi attack gorídde, añí hotá hoóidde eçé zodi tuáñrattun zodi honókkan duk lage de óile maf sam. Toi añár video wa zetará attack gorér, zetará ezzone ezzone attack gorí video banar, tarár hañsé foóñse fán share gorí diba buli acá gorír. Añí tarár hañsé zetará ezzone ezzone attack gorér, ezzonor hotá ezzone hoór, taráttu arzú gorí maf sai, tuáñra e hamman no goijjó, Ruáingar izzot somman loi no kélaiyó, onorá Ruáingar bodnamire no nalaiba buli acá gorír. Zetará ezzone ezzone attack goríyore video banar, tarár hañsé foóñsai diba buli acá gorír. Beggúnore salamu alaikum wa rahmatullah.